Иҳаҩсыз амчыбжь аан аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшақәеи араионқәеи ақалақьқәеи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа роперативтә маҵзурақәеи русзуҩцәа рыцхыраарала имҩаԥгаз амҩақәа рҟны азин леишәа ашьақәыргылареи амҩатә ԥҟарақәа реиламгареи иазырхаз ареидтә усмҩаԥгатәқәа рылҵшәақәа рыла ашәҟәы иҭагалан 1789 административтә зинеилагара. Ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан амилициа аусзуҩцәа еиҳарак хылаԥшра арҭоит ижәны амашьына рныҟәцара афактқәа. Убас зыӡбахә ҳамоу аамҭа ахәҭазы 102-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа ижәны, насгьы арҩашьыга зыдкыланы амашьына аԥсҟы зкыз административтә ҭакԥхықәра иақәыршәан. 97-ҩык фымз ҿҳәарас иаҭаны амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭгақәа рымхын, убасгьы 30 нызқь мааҭ иҟоу ахараԥса дыршәан. Ааҩык амашьынарныҟәцаҩцәа рганахьала иахәҭоу аматериалқәа шьақәыргыланы азакәан шьаҭа змоу аӡбамҭа адкыларазы аӡбарҭахь инашьҭын. Автомашьынақәа рсаркьақәа рыреиқәара анормақәа ирықәымшәоз автомашьынақәа рыԥшәмацәа рганахьала 141 административтә ҭкаанҵа шьақәыргылан, асаркьақәа рыреиқәа апленка аҭыԥ аҟны иамырхуеит. Аҳәынҭавтоинспекциа аҵакыратәи аҟәшақәа русзуҩцәа злахәу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵа инақәыршәаны, ареспублика зегьы ыҟны имҩаԥысуа ирыӷәӷәоу ареидтә усмҩаԥгатәқәа иҷыдоу адҵа ҟалаанӡа имҩаԥыслоит.